जानकी श्री जानकी कल्याण भुज बल भीम जगदभिराम श्री रघुराम वर कोदंड राम चलो कीर्तनम कीर्तनम Man's quest for the eternal led to the awakening of his creative abilities. And the creative mind, in its first effulgence, sought the glory of God as creator. Spiritual thought largely nurtured the artistic search, and thus the art of ancient times was imbued with religious fervor. The major classical dances of India took shape and form as part of temple activities, each dance style perfecting its own idiom and gesture. Etadindra Gajja Priya Nataraga Priya Lalita Nutta Priya Tatkala Geetanusara Priya Tatai Tai Dattatam Kadagattai Tai Dattatam Takkanam Tagatakatinantari Tintadimitakadimitakitari Sakala Suravara Makutamani Kun Tumbitangi Teroruvum Sagatuna Dimitakatakitataga Sanuja Nirasena Vipura Jayata Satrapanita Chipati Sajita Girirava Tilata Dasipita Asti Maksaka Vishtitam Sattinam Dinnadinantari Sita Gurcharita Gamadava Ruttamo Udangalalita Swastika Trivatakama Talakama Matatikachin Kavita Karakita Pataha Kuchikuta Tanda Tandita In its turn, the art of dance enriched temple sculpture. Finally, man visualized gods and goddesses in human forms of lyrical beauty for the multitude to comprehend the divine. Mythology lent a touch of weirdness, of grandeur, and helped to retain a sense of awe and wonder. For instance, the incarnation of Vishnu as the man-lion, Narasimha Avatar. Thus, the story of Prahlada, presented here as a Kuchipudi dance drama. Bhakta Prahlada Natakammunandu Hiranyakashyapa Maharaju Tana Mantrulatoda Sabhaguvatsu Vidhambu Yettidanina Dikitaka Taka Dikitana Adiginata Kanaka Kashipudanu Danu Jayendra Kanakatoda Kadisabhaguvajan Dinakarajata Koti Dirti Veligate Dinakarajata Koti Dirti Veligate Dinakarajata Koti Dirti Veligate Manula Makudanu Diravuna Darinji Kanaka Kashipudanu Danu Jayendra Kanakatoda Kadisabhaguvajan
గొడుగులు తడగలు వడి సురకీలను ఎడమెడవి గరుతు పడతులు నడువగా కడువడి రంభాది కామినులు తిరుగదలన్నాడగా తగిట తగజను తరిగిట తగ దిత్తం తదిత్తం తది తదిత్తం తదిత్తం తది తగదిత్తం తదిత్తం తది. విప్రయిత్యాది మంత్రులారా, నా తనయుండైన ప్రహ్లాదుడు లోకరీతిని కైకొనక నా వైరిని స్మరించుచుండుటచే దిగ్గజములచే త్రొక్కించితిమి, విషభీకరోరగములచే కరపించితిమి. అయినను వీని బుద్ధి మారదయ్య. సూచెదగా లీలావతి ప్రహ్లాదుల ఈ సభకు రావింపు. ఆజ్ఞ మహారాజా, వారిని ఇప్పుడే పిలిపించదము. దానవేంద్రుని ఆజ్ఞా ప్రకారము లీలావతి ప్రహ్లాదుని తోడ సభకు వచ్చు విధంలో ఎటిదని హరిగది కవి భరతామరాలించి కవగరావా హరిగది కవి The mighty Hiranyakashipu, blessed by Shiva, is furious with his son Prahlada for worshipping Vishnu. నాదు పరాక్రమమును కలియదా ఏరా మేరా ఇంత పోరాట మేలారా ఇంత పోరాట మేలారా తండ్రి తొడవై జనగునకెదురాడుతూ సారభూతి గరుడలకుట మేరా ఏరా మేరా జననీ వినవే జనగునకు ఎదురాడాలే జనుడైన శ్రీహరి పదపన జములను గొలువుమను మండినిగా జననీ చెడుగా విను నీ నడక పొరగాదిగ కడకానాదగు గద చేదెబ్బల పడక గరి మది నిడక బ్రతుకుము చెడుగా వినుము. ప్రాణేశ్వర భూములోనికి శ్రీహరి శ్రీహరి ఆ శ్రీహరి Where is your Lord Preserver? తండ్రి, ఆ శ్రీహరి ఈ విశ్వమ్మతి నిండి Everywhere, says the boy. In this house? ఉన్నాడు Yes. In this sword? ఉన్నాడు Yes. In this pillar? ఉన్నాడు తండ్రి. Yes, Father. హీనుండవైన ఓ హరి, ఈ స్తంభమునందు దాగి ఉన్నావా? ఇదే స్తంభమ చతుర్దశ భూన ప్రకంపమానమైన మదీయ గలాప్రహారము చవిచూచెదవుగాక. ఇదే స్తంభమా. And Vishnu emerges as man-lion. The traditional Kuchipudi dance drama is performed at night and may well extend to the small hours of the morning. Andhra Pradesh, along the road from Vijayawada to Masulipatnam, across centuries of time. Mova, the birthplace of Kshetranya, a famed composer of devotional songs, several hundreds of which form part of the Kuchipudi repertoire. "15 miles from Masulipatnam is the village of Kuchipudi, which has given its name to the dance style fostered in its quiet surroundings.
known in earlier days as Kuchelapuram. It was here that Siddhendra Yogi settled in the 15th century to train young Vaishnava devotees to perform his dance drama Bhama Kalapam. Rajagopala, worshipped by Siddhendra Yogi. Before classes, students and gurus of the Siddhendra Kalakshetram at Kuchipudi worship the deity dear to the founder of Kuchipudi dance. A thorough grounding in Sanskrit, a knowledge of the Vedas and Shastras are essentials in Kuchipudi training. The style of the dance is a blend of the classical with Yakshagana. The Kuchipudi artiste has to acquire a supple body, and the students practice nearly 20 different exercises. Sri Siddhendra Kalakshetram is the recognized institution in Kuchipudi village, safeguarding its dance heritage. Vedantam Satyanarayana Sharma, Padma Shri, principal of the Kalakshetram, reveals the nuances of Abhinaya, facial expression, to the students. The Kuchipudi dance adheres to the principles laid down in the Natya Shastra. An intensive 5-year course in dance, music and Abhinaya with regular rehearsals of various items prepares the pupils for a career on the dance stage. Kuchipudi is no longer an all-male preserve, nor is it confined to the dance drama tradition. Many girls have acquired proficiency in the art and perform solo items selected from the classical heritage. The Savatara Shabdam is a popular piece in Kuchipudi. It depicts the 10 incarnations of Lord Vishnu, interwoven with pure dance sequences. The Tilana, mainly appreciated for the rhythm of dance, presents a graceful exposition of a raga pattern.
The Tarangam depicts the youthful pranks of Krishna, as in the well-known composition Balagopala Tarangam. A particular feature of this composition is the high technical dexterity the artist is called upon to display within the framework of the dance. Mandira Bhakta Sundara Hridayara Vindira Mandira Bhakta Sundara Hridayara Vindira. Another traditional item is the Golla Kalapam. Here, in this short sequence, the milkmaid gets ready for a visit to the temple of Ramalingeshwara. Singarinchuku Ramalinga Swamiki Mroka Singarinchuku Takita Taka Jimmy Takita Tarikanadam Singarinchuku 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 Ramalinga Swamiki Broki Kunki Puchi Udilinga Ninagariki Golapama Vachanu Golapama Vachanu Palolapama Vachanu Palojani Golapama Vachanu Palojani. From the improvised stage of Siddhendra Yogi to the modern theatre, Kuchipudi brings forward an ancient dance style, retaining the dignity and discipline of classical vision.